Mira mi color, canto mira mi cabello. Miro parihuahua con mi tinta mi cabeza. Pensaba que gustaba mira tina mi culpa. Dale que la camine mi tampoco que la que. Televidente, bon nochi, bon bini awe den nos programa Herencia di Siglo 20, un programa den cual nos ta papia cu nos grandinan. Den e programa awe nos ta combersa cu un persona hopi conoci na Corsou pero tambe na Boneiru. Su nomber ta Jose Maria Leon Helburg. Nan ta yam'é Palu Djo. E ta un periodista, nan ta bisa hopi bia e Nestor tambe den periodismo na Antia. El a nace dia 18 di augustus 1909 den e bario di Otrobanda, caminda nos ta tambe ora aki den Zandjesteeg pa nos combersa cune riba su bida. Nos ta bay prome pa mensahe di nos sponsornan y djis nos ta bek cu nos invitado Palu Djo. Nos invitado den Herencia di Siglo 20 awe pues ta Jose Maria Helburg. Palu Djo. Hendenan na Boneiru sigur ta kòrda Palu Djo. El a keda basta tempu tambe na Boneiru skirbiendo pa korantnan ku ta sali na Kòrsou. Palu Djo, danki pa aseptá nos awe den bo kas. Mi ta kere un honor grandi no pa papia ku un persona ku un trayektoria asina impreshonante den periodismo, den kantidat di otro kos. Palu Djo a nase na Kòrsou dia 18 di ougùstus 1909, ku e men ta basta aña pasá. Palu Djo tin ora ki 92 aña, no? Dos aña, si. Si. Konta mi algu, Palu Djo, di e tempu ku Palu Djo ta mucha, di Palu Djo su familianan. Tempu awa sa, bo mes mira awa sa mene ta ta, mi ta mene awo. Botonan ta ta mara e fonan na e pira e fo, ei botonan ta mara botonan di loods i kosnan ei. Anto e sturnan ta tin nan konbento ei, e obispo su palacio, hotel americano, Summer Garden. Monseñor Ellis su tata tin su benemento i negoshi e fonan ku Ellis Andania. Di ei tur hende ta kumpra tur kos, no? Asina awe sa ta ta. Ora bo tene fam Helburg bo ta pensa riba un fam di un famia makamba, hulandes. E ta korekto No, òf ta? Komo mi tata ta traha serka Helmond nan, no? Su tata tabata katibu. Mi tata su tata tabata katibu. Anto pa nan dun'é Helmond nan bis'é tuma Helburg anto. Nan dun'é Helburg. Asina e fam Helburg a nase. E famia di Palu Joki e ta tin hopi, Palu Joki tin hopi mas ruman? Oh, ta nan tur ei. Dies nan ta na tur. Ami ta úniko ke keda. Tur sobrá a muri. Bon, Palu Joki komo komo mucha, Palu bo Palu Joki a pasa den hopi hopi problema òf miseria, pobresa òf tabata un famia No, tòg? nada di esei nan. Mi tata ta traha na Forti, e tabata na serka minera na. Na trabou den Fòrti ta tin un hòmber ku a traha te na último den Fòrti. Nos ora bini kas anochi, e tin traha matras. Mi tin ki laba, yud'é laba e yerba ei, e zeewiernan ei pa yena matras. Nos a ta traha matras huntu. E ta kose, mi ta bini e zeewiernan p'e. Despues a traha gilei tambe, marmulada, bebe ke kos ei. Kiko gilei? Abrí? Kiko gilei? Gilei, ki ta gilei? Gilei ta marmulada, no? Un marmulada ta ta pa yena na bote pa bende ku guyaba. Kende ta amo ku a traha duru den su bida? Si. A lanta 10, 10 yu. Pasobra yo a bai skol tambe aki den Oropa. Mi a bai skol di Sörnan na Awasaki, Sor Inichi ku Sör Conrada. Di ei mi a bai skol di fraternan Papou San Vicente, despues mi a bai serka frater Realino. Thomas College. Frater Realino ta un frater hopi konosí. Masha konosí, bon pintor tambe. Tambe dus Realino. Ma mi frater mes ta frater Richardus, Sint Vincentius School. Kon kiko si awor aki pa lo djo wak bek e tempu ei e edukashon di fraternan kiko pa lo djo ta bisa? Un kos enorme. Esei a yuda hopi ku Kòrsou ta ménos ku ménos kriminal awor aki. Pasobra tempu di frater no ta tin kriminal ku ladronnan mester ta tin awor no. Ta un tempu masha bon tempu ta ta. Bo ta bai tur djabièrnè bo mester bai den rei misa bai konfesá. Tur skol ta bai huntu den rei. Rònt kaya ta kana bai bai konfesá na rei. Anto bo bini, bo ta, bo ta haña, sí, bo ta haña kiko, bo ta haña e kosnan ei, bo ta haña bo medalia, bo ta haña bo lès na skol, pa bo pasa bon ku fraternan ei. Esaki ta medaya di, di, pa nos a laga nan wak e tòg promé. Di papa, sí. Pablo Joe haña un, un kondekorashon papal, no? Papal, sí. I ora nos a papia mas laat riba dje. Laga nos pone un banda kina nan. Ke men Pablo Joe ta apresiá si e e edukashon di di di. Masha tantu, masha tantu. E mihó edukashon ta tin e tempu. Ya. Ora nan ta hasi falta, pasobra pa nan motibu tin tur e kos tin. Ta tin un mucha dies kuater aña ta bai será e tempu. Niun. Niun. Ta tin kriminalidat si. Ai no, no libra, no ta tin e kos no, chomboy. Nada di e kos no ta tin. Bon, ora Pablo Joe a krese bira mas grandi, mi ta kere Pablo Joe Ora mi tuma, mi a bai seka frata na Scherpenherde i siña algu, frata Ausencio, si ku gaña, masha bon hòmber. Mi a keda un par di dia seka dje siña algu, pero mi ta ta drumi aden si bini kas bèk. Flipnan tur ta den, flipnan, siña muzikant, ke tin hende ke siña sneiru, bo ta haña tur sorti di trabou siña ei aden. Kon kon e Scherpenherde? Pablo Joe bo splika kon e ta funshoná? E tabata un lugá Pa hiba mala mucha, muchanan ku ta tende di bo na kas, bo ta hiba nan be keda ei aden, te ora nan be hasi diesocho aña nan ta sali. Pero si bo manda un mucha bestiña tambe ta bestiña seka fratonan, masha bon ei aden. Kiko bo ta siña ei aden no, seka fratonan? Tur sorti kos bo siña, mekaniko, fèrf, trabou di smet, sneiru, karpinté, tur kos bo ta siña seka fratonan ei, di todo. Tur hende ka sali skerpinè sali bon siña, tur. Palo Joe mes, kiko Palo Joe a siña den skerpinè? Mi a siña imprenta, zetterij ke kos ei, zetter ke kos ei, mi a siña den, ku un poko periodismo, tanto, si frata Ausencio den. Bon, mi a komprende ku fratanan na skerpinè ta pone hopi regla si, ta tin hopi disiplina. Hopi disiplina, si, hopi disiplina. Mainta bo ta bai I merdia bo tin ki bai ku òrdu bo bini bek kas bek. Nan ta puntra ku bo bini kas bek. Masha òrdu ta tin. Bon, ta tin hopi mucha di Boneiru tambe nan ta konta mi ku sa bin skerpenè. Ta tin algun, si. Te ainda tin algun mucha hòmber masha bon ku siña bon si gevraagd di Boneiru na kos ei. Boneiru, Aruba, Sint Martijn, ki kos ei ta. Tal jo ta tin kontakto ku e muchanan di Boneiru ki hopi òf no? No, mi ta ta mi so apart, mi ta ta apart. Mi ta den e grupo ku a bini pa. Pa mala mucha mi ta den grupo bini pa siña. Ta dos grupo tin, un grupo pa siña, un grupo pa pa mala mucha pa keda yen. Bon, despues di Scarpenè, kon a sigui ku e. Tur kos a bin kaba, no ta ni nada mas. Nan a bin Frater Aurelio defunto ku a muri aki a bin traha un lugar pa bou aki, pero en keda mucha tampoko, el a kaba. Cual wor e traha despues di Scarpenè? Despues mi a bai bor e Merida no, mi a bai bor e Merida, bai nabegá. Merida barku di. Barku di Reading Line di Palu. Biaha di Maracaibo, Kòrsou ta traha si, mas nada. Bon, bon, bon barku si. Ki ki trabou pa jo ta tin na bordo di barku? Ai bordo mi ta traha yonge, yonge matroos no. Matroos di yonge no. Mi keda hopi por di Merida si. Dikon? Kiko? Como mi ruman ta na Maracaibo tambe, Tony, mi a keda un rato si Cajeya, mi a ba keda si Cajeya na Maracaibo, li mi bek. Anto ora mi a subi Maracaibo, mi a bini bor di Maracaibo aki ku ta Reading Line tambe, te na aña 1929 mi a baha PG. E men di Barjo ku Barjo ta un nabegante tambe no? Mi a nabegá hopi, mi a nabegá ku barkunan tempu nan ta tin KWIM, Koninklijk West-Indische Maildienst e tempu, nan ta tin KNSM, KWIM ta tin e tempu. Anto e kantoor tabata na Punda aki, na Abosá, kaminda Moronan ta ei. Despues nos a verhuis bai na Banco Maduro. Einan, ariba e banco. E trabou of e bida na bordo di e barconan di e tempo ei, cual jo? Con e bida ta? Masha dushi, bo ta gosa masha tanto. Tin koper putsa meinta, limpia koper meinta, yuda den kamber di kapteinnan ku kos ei, yuda machinesnan, yuda ofisirnan, ofisirmannan. Anto si bo trabounan di kamber kaba ora bo kaba bo sosega un ratu, kuminsá ta mèrdia atrobe. Kuater ora bo ta liber. Kuater ora bo ta rust uit. I perkurá mente pa bo lanta nan p'e soño si mester por nan tur mente sinku or pa nan kuya warda. Zo lanta hopi den den hopi disciplina anto ke men Masha tantu, si. Atende na na Como cierto no? nek ku regla ora ki tambe na borde di. Disa nan kamber, disa nan kama, tur kos. Sòrt tur nan kos den kamber. Un trabou di konfiansa tambe, bo ta hende konfiabel pa nan. Ora ku tal jo kaba nabegá, stòp di nabegá, kiko. Bo stòp di nabegá ku mi bintiseis aña. Anto kiko a sigui ora? Mi sa ku diesiete, diesocho, mi sa ku diesocho stòp ku bintinuebe aña mi stòp di nabegá. Kasi di kasi mas ku dies aña anto. Mi a bai rònt Haiti nei tur tur e lugá Karibe nei mi a kore tur e lugá nei bou. Haiti, San Domingo. Son ketu na e tur bak, mi sa bak keda tambe tin be. Ta mi ke balia, mi ke mira e tempu di karnaval na Sint Kitts, mi sa bak keda pasa karnaval no. Despues e konsul ta manda mi bek, mi ta in un straf si. Ta ta hopi hopi rebelde e tempu na eto. Basta si. Bo sa kore parando ku kos. Ta tin Baralt, Brion, Baralt, Atlas, tur e barkunan chikitonan ta hasi biahe Boneiru, Kòrsou, Sint Martijn. Mi ta taba ku tei barku barat hiba kumida pa pastor na tera. Pastor ta gusta kapusaino masha no, i bira na su kantor pena. No, papiando di di pastor, mi ta ripara ku palo joke ku amo ku a lanta hopi huntu ku pastor, Masha hopi, mi masha lesa hopi. korantnan di antes Masha, masha hopi. Ta kon bin e relashon ku pastor asina aki? E relashon bin dor ku mi ruman muhé ta laga mi seka sùrnan aki. Tur merdia mi sali skol ta hinká mi aden. Den konbento ki na awa aki, mi ta tin brion plei awa sa den. Seke pastor mi ta di sinta, seke frater ei, ta pader ta bini den, nos ta papia ku otro e kosnan yo. Siña sirbi misa hopi tempu, te ku mi diesocho aña mi ta mucha grandi ta sirbi misa. Tur e kos ei. Nan pader Job a anda ku hopi pastor. Basta, pader Walen ei tur asin. Yuda yuda sirbi misa na. Kieme lugar pa bou ei, na Monte Cristo, na tur lugar ei. Leproso gesteek den tur. Mas mas basta relacion cu Iglesia Catolico no? Hopi, hopi relacion. P'esei, Ta tin pastornan, hopi lugar di siña p'esei tambe. Ta tin pastornan cu Padre José ta bisa esei nan tabata bon pastor. Masha bon pastor. Tur tabata, tur e kamer ta bon, tur. Ta orden predicador nan ta da. Kiko esei ke men e orden predicador? No ta tin dominicanonan ni colombianonan aki a tempo ei. Niun di nan. Ta tur tabata orden predicador di Holanda. Bon pastor nan ta da. Padre José tin problema ki hecho ku ta buska pastor ora ki for di otro lugar? Bon, esunnan ta bini de laat, nan si ta tampoco vervelen, no. Bo ta tin de bes en cuando un choque cu nan, pero e cos ta pasa di baile un be tambe, ki ta duro hopi. Mi ta mira tambe tin bia den e articulonan cu Pablo Jordan skirbi, mi ta mira tin cos na latijn skirbi, no, latin. Si. Pablo Jordan skirbi sa latin? Pablo Metro siña mi latijn hopi. Tur atardi mi ta be siña esaki un poco. Te dia en ta tei mas, mas papia siña, mi ta taña les e Pater Bouwman. Bouwman ku ta wor aki na, mi ta kere na Isla Riba e ta, pero na Aruba e ta, Jan Bouwman. Pero Meester tabata e homber mas stimá di mi, Pater Meester. O Meester ta un pastor ku a traha hopi tempu pasá tambe na Hopi tempu. Rincon, no? Si. E Barbason tambe, Barbason tabata periodista. Ah, pa jo conoce de Barbason tambe? Oh, masha bon mi con e tata. Masha bon amigo con e. Ah, porque el a skibi tambe tocante Boneiru, folklore di Boneiru. Sí, hopi cos, el skibi hopi. Sí, ta un hende cu, ki tipo hende ta? E ta anda. Un homber royal, e ta bai tur camino, e ta mesco cu e padre cu nos ta traha, padre van de Pavert, masha bon amigo di tur hende, e ta gusta masha amistad cu hombernan cu ta sa algo. E pa ki manera e idioma, e latin ku Padre Joe a siñ'e, e Padre Joe por ekspresá tambe, papia tambe na algu na latin òf no? Bueno, mi ta papia, mi ta kanta, mi ta skibié tambe. Mi papia papia un pida kos na latin pa nos. No solamente solamente esei, pero mi sa tin be na misa mi so ta kanta un ave un Salve Regina no. Ta un seur ta bini na kas ta visita mi ku su oro chikí, e ta seur Bergmans, e ta toka mi ta kanta p'e dende. Padre Joe, bo kanta algu nos. Salve Regina. Mene Salve Regina ta mi ta kuminda bo Reina Mama di Misericordia no. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulius filii, a te suppliremus, Remus et lentus in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra. Ilios tuos misericordos oculos a te confertus. Asina aki, hopi bai. Hopi bonito, bonito Mi cantica. tin esun subsidio, mi tin tur esun San Tomas tambe, tur eseinan mi ta tin. Mi tin kleine zin esei tambe, te school, te derde klas, te vierde klas ei. Tur cantica ei. Cando bo canta un cantica nan pa e hendenan djawendia tende con e canticanan di school e tempo ei ta ta? Er schommelt un wiegje, esei di frater, di frater Ewalus e ta ta, masha bon. Er schommelt een wiegje, een groeiende hout, een wiegje met bloemengordijntjes. Dat hebben twee vogeltjes samen gebouwd en zingen zo keurig en fijntjes. Als weende gewaaid en loven gestreeld, dan schommelt het tegel wiegelij mee als scheepje op deinende zee. Masha bonito anto. En sigur nan pierde 50 aña pasá, 50, 30 aña pasá. Cos enta. E e hecho cu despues a stop di haci misa na latin y bini A duele masha, hopi pader, a duele hopi pader tambe. Papa a bien haci cos ei, Papa Pio diesdos a bini bien kica cos ei. A skibi bisa un carta pa gobierno pa cuminsa di nobo atrobe, algun misa ta haciendo tur. Ya ta haci hopi falta. Pero, Ta tene mas cerca Dios cu esun na papiamento cu musico tin awor ki Pero, como e bini na papiamento, ta defende papiamento, pero papiamento e nan ta, nan ta comprende loke ta, pero e problema na latin ta cu Bo ta mas cerca bo Dios, no? Si, pero bo ta, e nan ta comprende e. No, ta comprende, pero algun hende cu ta siña esey ta comprende. Ami mes ta gusta e masha tanto. So ta tin confitior p'e pia di altá, Padre mester a resa confitior promé ke subi altá, o no? Mi mes ta sirbi misa mi ta sa confitior. Abo ta subi mesa ke? Padre jo ta kòrda confitior ainda? Abli? E confitior na latin, e Padre jo ta kòrda ainda. Confitior ti. So bo no sirbi den misa bo mester a siña. Komo no? Ami mes ta sirbi misa pero mi no kòrda ainda. Ta huntu ke Padre bo tin ki res'é. Mi tin gana di tende di nobo, mi sa ku Padre jo ta kòrda. Huntu kuné bo tin ki res'é. Padre jo ta kòrda. Confitior Domine. Omnipotente, tur esei bo tin ki resa huntu ku e Pader. Dominus vobiscum, Si, esei ta duna nos un bendishon, no? Anto respons kantá tambe, respons kantá ta masha bon. Tin bes mi so ta kanta un respons kantá aki. No tin kantor, nan tende nan na trabou, morto a bini, nan a paga pa nan respons, mi tin ki kant'é pa nan, no? Kanta un pida asina rese pa nos tende. Abi? Un pida, un pida respons esei ta bon, di antes, pero nan. E miserere no bisa ei. Ora morto drenta misa prome cos bo ta canta ta Miserere mei Dei secundum maiam misericordiam tuam. Anto Pader ta responde Et secundum multitudinem misericordiam tuarum leve iniquitatem meam. Amplius lavo me iniquitatem meam. Asina ta sigui bai anto Pader ta responde Tora. E morto ta sali trobe bai. Ora e morto bai ta canta En paradisum. Hopi hende ta yora ora. Di con esei ta? En paradisum deducant e angeli in tuo adventi suscipiant angeli. Esei ta pa e ora e morto ta bai Santana. E ta traha riba emocion den nan. Hopi hopi. Sha bonito. Ta ta cos masha bon. Ta pone un catafalco no pa representa. E morto mes, e misa ta p'e ku un paña pretu. Esei pa misa defuntonan. E mester kai morto, algu manera no kai morto. Si, esei ta pa añanan ku morto, e nan si tantu aña morto ke kos e ta representá e e defunto no. I tur e kosnan bai p'e morto awor. Tur bai p'e morto. Tuwel masha tantu a tuwel hopi pader. Tin un pader na hospital awor ku yama Frehe a tuwel masha kos ei. Tur kos bai p'e morto. E pader ta kere ku mester bin bèk tòg ku al sikiera. Obispo, m'a pidi obispo, yo sa ku obispo nobo seke kilo siete, mi sa. Kompará ta tin ta tin kongregashi di mucha no, tur djamars, mucha hombernan di diesinku, dieskuater, diestres te dieseis aña mester bai tur shetor di anochi. Kongregashi San Jose na e misa Santa Ana aki. Anto bo kasa komo kongreganista bo ta bo vander dilanti i bo beni kriatur tur esei. No tur esei nan bai fe moda. Beni kriatur bai fe moda tur kos ei. Prome bo ta kasa bo ta beni kriatur. Awor no tin mas. Kiko ta kongrenista Varjo? Kongrenista significa un hermandad e ta. Muher ta bisa sinta blou, homber ta bisa sinta hel. Un hermandad e ta. Un congregatie. Un ta ken ku ta bo drenta con Abri? Ken ku ta bo bira congrenista of tin regla? No, mester mester bo fasi un examen prome no. Mester fasi un examen ku bo sa e actonan di fe. Nos tata credo den tur fe cabes ke cos bo ta pasa nan bo ta tubiera con nan ta tuma bo con con regenes. O nan nan bo raya bo tambe fe con. No nunca ta bo mes ta raya bo curpa. Ma si bo haci aki o si bo haci un cos malo nan bo. No te ainda no pasa no Corsou bo ta tin con renes casi nada malo. Cu mi santo te ainda. Bueno Bonaire no bisa tin bia congrenista aki ora. Por ehempel, un kolonista, un muhé sali na estado, nan ta kant'é na na tambú, na barí, na Boneiru. Ah, nan ta ta otro kosnan si, meneer. Juffrouw Puri mes ta kongolees hopi ten. Hein? Hopi aña ta keda kongolees. Tia mes trobe Puri ku ta biba na Rincon ei. Nan dos ruman. Ta kòrda nan. Hopi aña kongolista. Si. Palo Jo a bai Boneiru tambe hopi mi ta kòrda. Hopi mi a bai Boneiru. Mi mes komo mucha mi a lanta mi ta mira Palo Jo ta bin Boneiru. Mi ta skibi pa la prensa manda mi komo periodista ya huntu ku Siberi no. Te hende mi a ben. Prospero. Kuchipo. Si, mi ta masha mi ta mira e hombre. E ta un yu homber tambe huntu kuné. Si. Anto nan a manda Palo Jo Boneiru pa. Si, huntu kuné. Mi a keda hopi ten ya. Mi ta riba na Rincon. Tur ora mi ta bini na Tapio nei. Prome mi ta sekretario na Goede Hoop. Ei ma keda hopi sekretario, mi ta ta muha mata mei ta p'e kombersá kuné. Hopi pasero ta bini nos ta kombersá ei fasi mashá bon. De Goede Hoop Rincon. O kon pa pa jo. Kuné ta kere ta mi rumen ta pasobra nan di e parse mi hopi sabio. E parse pa jo. Sabio. Pero kon kon pa jo ta praktiká periodismo tempu na Boneiru? Ke men di. Na Boneiru mi ta traha pa Beurs i pa La Prensa pareu. O kon kon pa jo por sa kiko ta pasa paso e tempu ei ta tin scandal ta tin nada. Mi ta tur camino mi ta dano tur camino mi ta pidi cabe boto mi ta bay tur camino no mi mi ta stuur mi ta tin auto mi ta tin nada tur mi ta pidi cabe boto mi ta bay tur caminda mi ta puntra mi ta sa hopi cos mi ta manda pa Corsou mi ta manda pa Beurs mi ta manda pa La Prensa. Lo kon ta manda e kosnan? So e tempu ta tin fax, no ta tin computer, email. Incidel ta bini, nos ta tin Incidel, nos ta tin Incidel, despues nos ta tin, prome nos ta tin Ligia, Ligia ku Don Yenchi nei no, Don Yenchi ku Maria Loncita, tur Yenchi nei ta bini e barco nei. Anto kon pa djo ta ipe duna na e kapital? Duna, di nan sin fabor duna na tal tal koran pa nan recibié tur ora na tempu. Ta bai mas die ku abo ku ta bai ku Seguro. Esei si mi ta duda pa Lucho. Abri tin un boton ta primi kos e ta sali ki nada. Nan ta no, nan ta hasié masha nan ta hib'é masha bon, esei yega tok na tempu no. Si, potret ku kos den kon pa Lucho ta hasi esei? Potret ku bo, mi ta saki potret, ke ami no ta laba nan pa mi, esun ku ta ta biba na playa ei. Heit? Heit koning ta laba pa mi, mi ta manda e potret pa nan. Si mi ta manda e film mi ta laba na Kòrsou aki. Mane accidente cu cos en si Palo John ta cubri e ora ei. Tur cos mi ta haci de laatste un cos Palo John, Palo John nunca ta bin rijbewijs. Hein? Mi ta core bay wak no, mi ta core bay wak ta pidi nan cabia bote mi ta bay kennan cu conoce bon Tapio mes ta core bay tur caminda cu mi. Tapio tabata mi mi lijstman na Boneiru. Tapio. Tur ta kere ta su famia mi ta ta. Palo John ta penetra tur caminda to. Ma pasa tur caminda cu ne bon. Pero Palo John a scribi tur. Ya ta parde dia sterke yerke perde mi ta te te na punti lama ya ma cay na awa tur no. Washi kema. Ne baranca ne si. Punta Blanco. Si. Mi pensa ta aña 1979 segun mi basta aña pasa. Bon politica tambe John ta scribi hopi dje na e tempo ei. No si mi ta no no wiki. Ta gusta. Mi ta biba na cas di. Chan di sigá, ei mi ta biba, e homber ta adventista, no? E ta un manera masha straño, masha bueno si mi por gaña, pero djasabra bo por sin, si djabièrnè bo por sin nada mas den kas ei, ketu. Chan di sigá. Mi ta biba, despues mi a sali fe Chabio mi biba serka dje ya. Pasa masha bon. Di kon a nae chan di sigá? Pasobra mi ke haña mi otro parti di Boneiru. Pero di kon a nae chan di sigá? Ta sigá e ta huma hopi of? E ta tuma hopi sigá mi ta kere. Chan di sigá. Pero dja sabra ku mi a ori ju bal ju bo ta. Djabièrnè un por sin nada, si djabièrnè sin kor, tur kos ketu den kas. Mi por mishi na kandela, un por mishi na nada. E ta adventista no. O kon bin jo palo jo komo un bon katoliko ta Bai keda si ku amo Mi por haña un trene pa mi bai biba serka dje ya. Por haña un trene pasobra mi kere bira mas afó den Boneiru. E ta kapas di kombertí Palo George Palo George. Mi por a kombertí mi nora si pasobra tur ora mi ta sigui mi mi religion mi ta e sigui di dje. Bon, awor nos bai pa un pausa kortiku Palo George. Televidente, nos ta kombersando awe den nos programa Herencia di Siglo Binti ku Jose Maria Leon Helberg. E ta konosí komo Palo Joe. Nos ta bai pa un mensahe di nos sponsornan i dis nos ta kontinuá ku e entrevista interesante aki den kua nos ta un bista riba hopi kos di pasado. Nos invitado pues televidente awe den Herencia di Siglo Binti ta José Maria Leon Helburg, Palu Djo. Nos ta hasi entrevista aki den su kas den e bario Otrobanda, den e área di Molenplein. E mes ta biba den Zaantjessteeg. Palu Djo a kombersá ora riba su tempu na Boneiru komo periodista. Pero tòg un pregunta mi ta kere ku mi mester hasi kisas promé Palu Djo ta kon bin Palu Djo a kuminsá skirbi pa korant? I men di. Mi a kuminsá skirbi te mucha, fe skol mi a kuminsá skirbi, so mi ta tin un kodak, un box, no, ku hende ta saka potrèt, anto mi a kuminsá haña e smak, mi a bai seka don Jorge Suarez ku ta la redaktor hefe di La Prensa den Caja Grande aki, anto el a bisa mi sigui bai numa, tuma notisia ke kos, bo sigui bai, el a nami un hens, mi a sigui ke kos te dia Van der Wallen ei Ku Jovet a bin tuma mi aden hasi un tan un bon periodista anto. Ora tin kos mi ta komprende bon. Padre Joe ta un bon katoliko. La Prensa tembe ta konosí komo un korant tòg di di hende mas tantu protestanta no? Nan No, La Prensa no. No? Voz di Pueblo, Voz di Pueblo ta bati e katolikonan ku Pablo. Pero La Prensa, pero La Prensa no tabata un korant katoliko? No, e ta semi, e ta semi, semi e ta ta, e ta frio kayente. Frio kayente e ta ta. No ta un baran kontra katolikonan si. E pueblo si ta duro. E Jorge Suarez ta esun ku a funda La Prensa. Si. Jorge Suarez. Si. Ki tipo di hende ta ta? Bartolomeo Suarez se yama. Ki tipo di hende ta ta, Padre Joe? Abi? Ki tipo di hende e. Un homber simpel, un homber masha simpel di pueblo ku stima hende masha. Un homber masha bondadoso. Ta serka dje Padre Joe haña promé ku bisa e hendenan instrukshonnan. Despues mi a sigui haña seka Van der Wale ku De Wet nei. Esei ta Jo van der Wale, no? Johan van der Wale. Tata ku Jo, si. E nan a bira hopi konosí, bo komo de. Ta demokrata ku nan fe Kòrsou. Si, ten tempu guera te hasta ta tin basta problema ku hende nan aki. Kiko kiko a pasa ku nan a saka nan fe Kòrsou? Wèl, ta tin un tròbel den nan ku demokratnan, no? Tempu demokratnan, demokratnan saka nan fe Kòrsou. E pa amigunan ki ta mi jo. Pa amigunan, mi a traha, mi a traha ku amigu ku un redaktor bieunan ku ta tin Jan Hart. Ta un Jan Hart chikitu ei, masha fervelo ku nem a traha. Homber, mi mester bo punta ku e homber ei. I Pablo Barbazon tambe tabata redaktor di tempu ei. Barbazon. Pero banda di e korant ei ku ta sali publisa kasi tur dia, òf tur dia, bo ta haña tambe tempu ei La Cruz. La Cruz, La Union. La Cruz tur yuchi. La Union tabata sali pa siman. Tur djabièrnè ta sali. E ta eksistí el Pablo Jo? Abi? La Union. Awor ta den man di Pater Braham. Haci 75 aña cu nan ta haci pa Pater Braham no kier haci nada cu ne mas. Pero e ta existi si no? E ta existi tin un blachi bo, un blachi mas o menos sali bo. Mi ta taña hopi aviso prome na ya, hopi, mi ta ta mata mi curpa yena corant cu aviso. Pascu asina aki, ta tur camina mi ta cana rond Kòrsou no, bay te Boneiru busca aviso bini bek cu ne. Tur caminda, la Union ta ta bon. Pero la Union, la Cruz nan ki ora cu bo skibi den nan bo mester a tene cuenta si cu e Cu doctrina catolico bon por a. Semper tur cos a la catolico, tur cos ta un corant semanario catolico y la cruz ta catolico del alma, bon tene mas, amigo tambe, amigo tambe a cambia bo completamente. Ora ki ta la union bo bisa t'e unico corant cu a keda di catolico. Mas o menos, te ainda to, Dios laga e keda manera ta, ta un blachi el a bira, un blachi. Y pa Dios a kere cu un catoliconan mester tin nan propio corant? Naturalmente, ta yuda no. Pasobra tur cosnan di misa cu tin hopi no sa nan ta mi nan tene nan mi tin gana di traha un pero mi no ke yuda pa traha un. Yo laga hopi su seco aki mene a pidie e cuminsa cu un corant catolico. Toch Padre Joe si bo mira ultimo binti trinta añanan aki catoliconan a perde hopi hopi miembro no hopi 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 otro grupo religioso nan ta bisa tin ta bisa sectanan a lanta. Kiko Padre Joe ta kere como amo un periodista cu a move asina tanto tempo den e gremio catolico ey? Kiko Padre Joe ta kere ta e motibo cu por papia di un, mi por bisa decadencia directamente, pero un, ya, e catolico ta perdiendo. Hopi sectanan cu ta bini causa, hopi sectanan ta bini aki, loke no ta tin nunca. Tabatin solamente protestant, mazon. Katóliko. Awor a bini tur sort di sekta bini awor, Atventista, Budista, tur esei nan a bini awor. Tur a bin brua riba nos, no? Ta brua hende nan su kabes, no? Pero, bo no kere ku katóliko mes por a faya, nan no a hasi sierto kosnan kisas di manera di mas mihó? Pasobra bo mira ku bo hende, bo miembronan ta fuerte, nan ta bai fásilmente otro religion. Bo ta komprende tur hende meskos. Tin hende ta lubidá no ku e spiritu ta duru, bo a wanta, pero e karni ta moli, ta laga kai. Pero den iglesia katóliko mes bo ta mira. Tin hopi hende suak, si, tin suak den nan. Pastornan mes hopi biaha pastornan ku ta bira hopi krítiko, no? Si. Ora pastor Alcivar na Rincon. Esei tabata un ku a bini pa kambia e situashon di di boutismo. El a bisa hopi aki. Ta den basta punto tòg. Pal yo konosé pastor Alcivar bon? Mi konosé fe promé ku el a bira padre mi konosé aki. Promé ku el a bira promé ku el a ordená mi konosé aki na Kòrsou. Nos a ta masha bon amigu. Despues ku el a bai Boneiru e kos a bin kambia no. Bon, mi ta kòrda tempu mi mes a kuminsá traha den periodismo. Pal yo ta kontra di su akshonnan. Sí, mi ta kontra. Ta kontra di hopi kos e ta ta hasi. No, e un di su argumentonan ta ta, un di su problemanan ta ku e asuntu di adorashon di santu den misa. Si, esei tambe. E, e, bon, e ta. E a kuminsá ku hopi kos straño, no? E boutismo na laman, kiko di mal, kiko di malu den esei? Ekuatoriano, eh. Pero kiko di malu den un boutismo na laman? No ta tin nada malu den. Hesus mes a batisá den un riu, no? Kristu a batisá den riu, mester e tempu ya di antiguo, no? Pasobra no ta tin misa, no ta tin e kosnan, Kristu mester bai batisá den riu, no? Ta e Juan Bautista i e chèns bautis'é. Pero no ta signifiká ku pastor Alcivar mester bai batisá hende den laman. Ta tin nodi. Tin nodi di kos. El a hasié pa su kapricho, no? El a hasi hopi kos straño. Bon, mas un buki hopi dje hopi pastor Alcivar. Ma tende, ma tende, ma tende, ma tende dje buki. Mi tambe ta ta un parti aden pasobra mi a mata ke hopi. Dakòrdo. I ta tin un mas na Bonaire, un ban pió kuné. Ta tin un ku ama Schipper, esei ta pió. Kiko pasa ku Schipper? Esei ta un bon Schipper punto. bini te Haiti. Schipper bin buska di hasimentu di brua. Schipper mete su idea di brua den den Antriol. Anto Chichi, Chechi. Chechi ta kriá di dje, ta tene masha amigu di mi. Mi ta bisa Chechi, kuidou ku pastor, pasobra pastor e tin kos ta hasi straño. Anto un dia mi a bai den sakristia dje merdia, mi di kuné, Pastor, pastor tin poko kos straño ta hasi. E di ku mi, Sali pafó, sali pafó, aki den ta pa bo. Mi a sali bai afó. Anto el a pone un papel tur na porta e misa ken ke pa mi drenta e misa di la Birgi di e Coromoto e di cos ei na Antriol mas. Bon, a keda asina, un dia tardi ta tin un morto di un mucha homber masha bon, un futbolista masha bon na Bonaire. Ma bai papia un par di palabra na graf e keda stop mi, mi di no, bo no por stop mi. Ora mi kabi papia si bo ke bo ta sigui. Anto ora nos amiga yega un pleito ku otro ku mata ke mata ke den amigu masha duru. Amigu a defende mi pasobra mi ta tin rason. Anto despues mas bisa obispo su kosnan a bin mainta ku nan a manda e bai. El a bin kasa mi ta keda den kasa ku un mucha muhé haitiano mes ku a bini Boneiru el a bin kasa kuné. Kual tempu ta tin hopi hopi bululu ta tin den antrion e tempu. Un haitiano bini ta kasa kuné, el a bai kuné. Chechi sa e storia nei bon. Ya, pero Chechi, Chechi a fayesé. Ah, si? Chechi a muri. Chechi sa tur e storia nei. Pa esun motibu Chechi a. Boekhouder ta toka oro na misa. Señora Boekhouder, un bon organista. Ah, señora Boy, Boy, Lulu? Boy. Eh? Lulu Boy. Lulu Boy, si. Bon, kende ta, Palo Joe a a rebeldiá e tempu ei kontra Skeppers ku Masha duro Te mester disidí pa bai òf ta obispo sak'é? Abi? Ta obispo sak'é òf te mester disidí pa bai? Obispo disidí bis'é ta por ta bai no pasobra bo sigui esei bo ta daña mi mi diósesis pa mi no. Anto no mester a bai no. Te mester disidí laba paña, e mester kushiná, e mester hasi tur kos, despues a tira chechi un banda, no ta tira chechi mas tampoko. Sa pabia e homber ta da. Pablo Joe, si nos sigui papia asina ta hopi kos Pablo Joe a hasi. Pablo Joe tabata un di e miembronan fundador tambe di VKC. Ami ta promé úniko ta na bida te ainda, úniko, tur sobrá a muri. Bon, si bo wak den bukinan di historia bo ta misa, bo ta mira ku e motibu ku VKC a lanta ta e atake di Urbina. Urbina, si. Pablo Joe a pasa den e tempu ei, sa kiko a sosodé di ei. Pablo Joe bo konta duna un bista kiko a sosodé ku Urbina e tempu ku el a ataká Kòrsou. Urbina tabata será na Aruba. Shon Boy, Urbina ta será na Aruba. Di Aruba nan mand'é mi será na Kòrsou aki. Kòrsou nunka tin prizòn bon pa ser'é aden, nan mand'é den Fòrti kaminda polis en militèr ta ta biba ku marinirnan. Kazèrne number dri ta tin den Fòrti. Mi tin e potrèt ei tur te ainda. Anto ta tin peloton ta kue warda na porta, un porta di heru grandi, no ta tin Plaza Piar, no ta tin Hotel van der Valk, no ta tin nada di e kos ei. Ta prizon ta tin patras ei ku marinero polis nan ta bibi den. Urbina ta tuma nota di tur kos, ta skibi tur kos ku ta mira tur dia no. Tal polis ta subi warda, tal ta bata ora, tur kos e ta skibi nan. Anto a bini un amigu dje ku ama Kolonel Machado, Gustavo Machado bin hunga tenis aki na Kòrsou, ku a join e tambe. Esei ta tene reunion ku e otro amigunan di Urbina afó na Rio Canario. Nan a forma un grupo, un grupo peligroso nan forma pa kue fòrti. Anto nan ta kla di ei ke asuntu ei, un pa tantu machete ku trabuko, revolver grandi nei, nan a disidí bin kue fòrti diasabra tardi ocho or. Mientras tur hende tin sine ta bai sine ku fiesta ku kos ei, nan a forma un trabou ku bini ku korementu di truk den kaya ku gritamentu biba ku e kos ei, ataká polis ku tur hende a bini fòrti bin ataká Waterfort, Arsenval na Waterfort. Bon, si mi hasi un konteo bon pa lo djoe tempu ta tin den 30 aña, kuminsamentu di 30. No, binti, binti, 29 mas o menos, 29 aña mi ta tin. Ki dia la pasa? Ki dia e suseso pasa? 8 di juni 1929 la pasa. Pero yo a mira exactamente loke a sucede. Ma mira, mi ta para na awa sai no, ta mi ta biba na awa, ta ei ma nansi na awa sai ma nansi, ta ei ma bafia e barco ma keda, ma bafia Maracay net mainta, ta mi nen koe Dios, ma ba mainta, mi bai mas ku barco, ma keda na cas. Anto anochi mi ta kai refona, mi mira desorde pasa, mi para te na pie brug, mi rora ta kita borde su met revolver su kos na e bou. Ken ta borde? Desarmé, hein? Ken tabata e borde, borde? Kapten borde ta ta kapten di polis militar nei. Ta na desarmé? Desarmé na pie brug para ei, na pie brug ei. Venezolano a kita tur kos di dje, na ke para mi nan mucha sin nada. Loco shi. Di cuanto hende ta trata? Cuanto e venezolano cuanto nan ta? Tabata mas o menos seis ocho truck grandi di isla cu nan a coge bini cune. Arma, yen arma den. Machete mas tanto cu trabuco, revolver grandi nan, trabuco. Bon, si bo mira cu bo ta den afinalnan un guardia of polis militar, e nan por a domina e venezolano. Nan ta onverwacht ki cosa pasa, nan onverwacht. Primero no spera e cosa, e espera, ki senta mi e val no. Pero bon, ta cinco homber tin na barra, Marsuit, Van Zuiden cu Hofland. Tres homber grandi na warda arma pa ne por prepara pa bringa pa nan no renta, nan kap nan cu machete di abao no. Pero nan mata tur tres. Ayer tin nan estatua den Santana Protestante di militaire begrafenis pa bou ei. Bo tin mira nan tres drumi abou. E forti. Cuanto tempo e of cuanto ora, mi sa cuanto dia e e ocupacion di e venezolano a dura? E cos a dura mas o menos fe ocho or di anochi, nuebe or, dies or, un ora y mei na bay gobernador, un ora y mei na pidi permit pa Ready Line duna ordo pa los e bapor Maracaibo pone gobernador ariba bay cune. Te ora cu mi a yega tas e ora pa Pachi Sutherland, abogado, a bin papia pa gobernador, pasobra gobernador Ta dokter, dokter ta ta dokter Fruytier, e ta yama Fruytier. Bis'é pa spaar Kòrsou, pa no bula isla, bai ken aki koro, bo ta por yega bèk atrobe. El a primigí ta manda gobernador bèk sí. El a bai djasabra tardi. Nan komo rehen a bai ku gobernador? Nan a bai ku gobernador komo rehen, a bai ku sinku polis, tres brigadier anto un luitenant, Berger. Anto e rena bai? Na bai, si. Salimento di pie, masha desorden, gritamento, ora barco ta sali, pa nan pa fort no tira riba nan no. Pa fort no tira riba nan. Nan ta tin wireless ben nan poder, nan tin telefon ben nan poder, nan tur cos nan tin ben nan poder. Cada homber ta para cla pa no e nan sin nada. Cu ki intencion Urbina haci cos aki? Teña arma bay bringa contra Gomez. Arma den busca arma, ta tin hopi arma, no e wak comandant ta tin e yabe dje magazina di forte hein, yen arma, tur sorti scopet no, na bay cu nebe esun nan ta sirbi, na bay cu e alemannan, scopet aleman cu mitrailleurnan, na bay cu hopi nan. Despues gobernador na na bin bek. Gobernador a bin djadomingo merdia gobernador a bin bek. E suceso ey Vale Jordan cu mende cu a hunga un rol. Kòrsou a keda un noche triste chomboy, triste bo sa, kos nunca bisto, kos masha triste, despues nan a kuminsá arma kamera nan tin odio nan a kuminsá apa kontra venezolanonan, ta ta kue venezolanonan abusá di nan, bati nan, sera nan, asina ki te despues a bin un odio bin riba e venezolanonan. No, un di e konsekuensianan, si mi por esei aki, di e di e asuntu di Urbina aki ta ku VKC a lanta. I einan tambe Palo Joa a para na kuna di lantamentu di VKC. Kon esei a bai? Shon Kai a kore sali fi su kas na Skalo aki. Shon Kai Wenker. Si, bin pidi guvernor kiko e ke pa guvernor hasi p'e. Guvernor di, Solamente mi ke un yudansa, pero no mishi kina aki, sino ta kima Kòrsou, kima banko, kima isla. Lanta un kuerpo boluntario anto. Shon Kai a kuminsá buska hende, ta buska hende, buska hende, buska hende. Anto nos a bai Skalo, na su kas na Skalo ei, a tene un reunion, a bini hopi djene bin sinta, kòmbersá, papia. Pere sentil nei nan haltu nan ku plaka ke kos nei, anto a forma un kuerpo boluntario ora ei. Fowler nan hudiu ta tin nan parti, si e hudiunan tin nan afdeling di motorcycle so, salas nan kende nei, anto nos ta tin infanterie, si nos por kana na pia, nan ku motorcycle ke bai nei. Anto VTC a bin lanta 23 di juli Den kurá di Shon Kai su kas a na na Via Maria ei. E kurá na Via Maria na ku tin awor ei. So ei nos a bin lanta fecha así anto, 23 di juni. Tur na blanku bistí, sombré i kabana, despues bin a uniform. Di tur hendenan ku a ta forma parti di VKC e tempu ei Palo Djo, tin tin hende mas na bida ainda òf ta Palo Djo ta e úniko ku a keda? Ya niun ten na bida ainda, niun, niun. Tur a muri, tur. Tur a muri, de las un chèfe konfedor a muri. Den e tempu ku a sigui, a bin guera, ki ròl VKC a hunga den den Segundo Guera Mundial? VKC tabata parat semper, semper a yuda pueblo, yuda polisnan, semper a traha ku polisnan. Meskos ku VKB na Boneiru, yuda polisnan semper, i haña bon plaka, nan ta wòrdu bon pagá. Den e tempu ku Pablo Jota den VKC, Pablo Jota kòrda sierto susesonan ku a ku semper a keda impreshoná Pablo Jo? Esei kosnan ku VKC Wel, ta tin kosnan masha bunito ku pasa pasobra la reina duna nos e honor di mas grandi ku tin. El a bishita nos, el a duna Shon Kai e titulo di luitenant kolonel. El a hasi la reina hasi Shon Kai luitenant kolonel. Masha grandi, kos masha grandi, tabata un fiesta masha grandi di ei. I Van Slobbe tabata e gouverneur ku ta stima Shon Kai masha tantu. El a permití di traha un standbeeld awor aki pa Shon Kai. Mi sa ku nan ta haña potret pa trae mi moni mal, pero ami no ta duna nada mas, mi ta hasi nada mas. Dikon Pablo mesun skibi un historia di VKC, siendo ku. Wèl, bo sa Shon Boy, es kos asina bruá awendia ku Tin hopi lantamentu, pasobra mi tin korant wardá e kaminda ta tin un lantamentu den kòrpse mes ku hopi hende keda kibra e vekaseki mes, kibr'é. Pero danki Dios a bini un un òrdu djariba ku e kos a kalma ku nan kibr'é. El a keda te e hòmber keda esta mayor, esta ofisier, pero ofisier te el a bira komandante awor. Te Miguel por a ser komandante. Si Pablo Joe wak e VKC djawendia, Pablo Joe ta satisfecho? Ai no, no ta kos tal kos ta ni despues, antes no ta tal kos. Nos ta tin marcha muzik den kaya tur djasabra. Nos ta tin tiramentu djadumingu na Hato. Nos ta tin piknik, tur e kosnan, tur e kosnan a kaba, no tin e kosnan mas. Tablou guarda ta kue awor na prizon, yuda polisnan den kazèrne nan sufisant mas nada. Bon, Pablo Joe, nos a papia hopi, hopi kos aki. Ta tin mas kos ku Pablo Joe a hasi den bida, nos a papia periodismo. Masha hopi kos mas, señor Shomboy, masha, masha hopi kos mas. Trabou si ta periodismo ta esun mas importante. Especial, esei ta unico. E cos di laatste cos cu maestro ca Agustin Diaz tabata cu Minister President Don Martina manda un plakat pa mi grandi cu 60 aña na corant. Mi a gradicie masha. Mi sa ni un negocio a keda mas. 60 aña mi traha mas mi haña ni pension mi haña nada, nada mi haña mas. Te awe. Sin e pension di gobierno so. Pablo Joe ta ta skibi ainda of ta activo ainda? Activo, mi ta activo, de bes en cuando mi ta manda un articulo pa nan, mi ta bay papia na bebe una palabra casi tur dia. Ki cosa nan ki Daniel Narvaez, eh? Ki topico Riba tur topico, riba tur topico, riba e criminal kan wòrdu, riba hòrtamento, riba. E muchanan ku ta hui fe GOG nei tur e kos nei ta tur tur kos ku ta pasa. E loke ta pasando hoendia pa ku Kòrsou ku Antias kriminalidat e kos aki ta ta preokupante pa Falta di polis den kaya no tin polis den si bo ta mira polis ta bini den kaya nan tin rèspèt pero no tin polis den kaya mas tur polis ta den kantor òf polisnan ta na otro den outo ta kore nan sa ki ora outo ta pasa bai. Bo no ta ocasion no, gelegenheid maakt de dief no. Ese cos. Si ta tin polis den caya na e prome aña pasobra un Corsou grandi ta bini. Djaleu. Ki ta Corsou grandi? E tata di Jan, Jan Oldenboom aki, cu tabata comisario di polis. Corsou grandi? Corsou grandi ta bini. Ta masha grandi, un homber grandi. Djaleu, bo ta mir'é, tur cos ta prende pasa e caya bay. Djaleu bo ta mir'é, bo no ta risca ni papia mes, ora bo ta core bay. Ora yo ta move na kala. Sí, promé nan ta tin baki blanku, baki pretu, karson blanku, nan ta sirbi pa nada. Ta polis nan tin papia, nan sa papia hulandes. Nan ta bon si nan ta tene kaya kontentu. E kos ei, balia tambú, ke kos ke nan tuvo. Pero despues bini militèr, polisnan aki, se nan bin dominá Kòrsou hopi. Se nan ta bon. Para yo ta sali kana si rònt ei, no? Para yo ta move, para yo ta kana rònt ei na move tur kaminda na Kòrsou. Tur kaminda mi ta bai, mi ta bai te na Pire bou, na Mega Pire ei, di aki mi ta bai Koran tin bes serka mi amigu Iraskin, mi ta bai pariba na serka kiami esun ei Danchi tambe ku ta mi shèf un ten, e ta hefe di nobo bo, bai ku sinta kòmbersá ku nan den mi kas, Santa Rosa, asina. Tin bes te anochi un ora mi ta durmi, mi ta mira mi mesa tapá aki ku potrèt ku e kos ei, un ora tin bes di anochi mi ta durmi, tin bes mi ta ri dos. Tin bes bo ta lanta mainta bo ta yam sinta bo skibi aki. E komo di Palo Joe no a skibi un biografia di Palo Joe, mes un bio, un autobiografia di Palo Joe. Wel, mi tin ta di idea skibié shon boy sa, pero mi ki men, pasobra kiko mi e vanidat mi ke nada, mi ki men e kos ei, mi ki mi ki hasi nada, mi ta hopi kos mi skibi ora sa, mi tin papel pa mi skibi kos ei. Ta kuantu skrep lo mi tin pa skibi kos ei. Mi mira Palo Joe na Boneiru hopi aña, ki mende hopi aña, ultimo biaha ku Palo Joe a bini Boneiru ta basta aña pasá. Sí, mi a disgustá di un kos ku a pasa, mi a disgustá, mi bai mas pasobra e mucha boi tabata, un mucha ku ta fadá mi poko tambe, ku ta bende nomber ei, p'esei mi bai mas despues, pero mi a disidí di, promé mi muri mi ta keda Boneiru, mi sirtu dos siman. Pa tuma despedida di Boneiru ori. Eh? Pa tuma despedida di Boneiru. Sí. La verdad yo ta parse un amor vital, no un amor. No, Boneiru ta ta mi encanto semper. Su mi gusta Boneiru semper. Mi gusta Boneiru mucha. Porque hende ta kòrda linchinan ku tonchinan ku nan di mi. Ma traha den Santana, mi ta ta limpia Santana tur, no. Mi a tuma trabou serka pastor Suarez, ta mi íntimo amigo. Ta mi ke homber ta ta ruman kasi por bisa. Kiko mi bis'é ta bon. Adrian Suarez. Pa yo tin un mensahe pa e televidentenan ora aki pa nos clausura e entrevista e televidentenan na Boneiru tambe na Kòrsou. Pa yo tin un mensahe pa nan. Pa ken? Pa no pa e televidentenan nan ku ta mira programa. Televidentenan na Boneiru nan mi kurason ta bati tur ora pa bosonan mes duru ta bati pa Kòrsou tambe pero mi ta haña falta ku mi ora ke Keda ku mi tin ki mi por a bula buai mas mi tin ke bai prome na ya bula bini bula bai pero pronto lo mi sa riba Boneiru pasobra na Boneiru mi ke pa bosonan rekonosé tambe e historia ku señor Don Boy Antoine ta skibiendo pasobra un kos grandi ku hopi bonansario no skibi nunka i mi ta spera ku bosonan lo apresiá e homber aki dun'é un sikiera un estatua chikitu. Promé ke muri, un estatua pa dun'é pa su honor. E bale esei, e historia. Bon, danki Pablo Joe pa e entrevista y ya, nos ta spera di bin bek cualkier dia sigui combersa. Bon, bon, mi tin hopi cos mas pa conta bo, Shon Boy. Mi no mi busca mi cosnan guarda, mi ta mira e cana y tur, ta extra di Shon Boy nan ta tanai, extra di Boy Antoine. Bon, televidente, nos a yega tambe asina na fin di otro programa Herencia di Siglo Binti, den cua awe nos a tin honor di a combersa cu Jose Maria Leon Helburg. Palucho. Te otro siman. Mira mi color, ando mira mi cabello Mi no pari wawa cu mi tinta mi cabes Mi stata aki cu tale mira tina mi culpa Tale que la cami ni mi tampoco que la Dale ta stima mi anto mi ta me ta stima.